Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile nüüd ühte kopeerimise ja kleepimise nippi. Tihti juhtub ju nii, et kui ma olen leidnud mingi huvitava teksti, no näiteks ma olen siin Wikipedias ja Tallinna kohta leidsin huvitava teksti, valin selle välja, parem hiireklõps kopeeri või Ctrl C, nii ja nüüd võtan näiteks Wordi lahti ja kui ma siis jälle panen parem hiireklõps ja kleebi, siis see tekst tuleb paraku sellise fondiga, nagu teil seal veebilehel oli, kõik need lingid on juures, mõnikord kui tekst on veel valge, siis on veel see häda, et teksti pole üldse näha. Nii, võtame siit sammu tagasi, siis tegelikult on mul võimalik ka kleepida sellisel viisil, et mul jääb see puhas tekst ja jällegi siis ma võtan siit paste või kleebi juurest selle väikse noolekese ja valin, et ainult tekst, nii. Ja kui ma nüüd kleebin, siis on kõik ilusti täpselt nagu selles formaadis, nagu siin selles Wordis mul praegu ära on määratud. Täpselt sama töötab Exceliga. Kui mul on Excelis mingi nimekiri ja Excelis teatavasti nimekiri ju on tabelis, nii, et mul siin praegu näitab küll nagu ta oleks tabel, aga kuna ma ei ole määranud neid tabelijooni, et oleks selgem, ma võin määrata isegi näiteks need tabelijooned ära. Nii, ja kui ma nüüd siit kopeerin, nii ja lähme uuesti Wordi, siia lõppu ja panen nüüd kleebi, siis mul tuleb siia terve see tabel. Aga teine kord ma ei taha tabelit, ma tahan seda nimekirja nagu puhtalt saada. Võtame jälle sammu tagasi ja kui ma nüüd kleebin jällegi ainult siis väärtused või ainult selle teksti, siis nüüd tabelit ei tule ja ma saan nagu vabalt toimetada. Nii et selline väike tore nipp.